Madzulo abwino kuchokera kuno ku mastudio athu amibawa mu mzinda wa Lilongwe kumene tsiku la lero tabweranso ndi programu ija imene mmayiyembekezera lachitatu kuyambira 5 o'clock kulekeza 6 o'clock. Programu yake ndi nzika yotsogola ndi NRB. Nkutheka muli ndi mafunso, kutheka muli ndi nkhawa, pali zina mwina simmazimvetsetsa, mmafuna china chake mwina mutachiona kuti chimayenda motani. Yankho lake ndi programu imeneyi pamene timabweretsa akatswiri ndithu ochokera ku bungwe limene la National Registration Bureau ndicho linga choti athe kukuyankhani nkhawa zanu zonse. Sabata lapitalo tinabwera pano ndi nkhani yokhudza ziphaso imene tukamba ndithu National Identity Card. Imene ndithu anthu munabwera ndi mafunso ambiri anayonena kuti ine yanga napanga apply zaka ziwiri zapitazo, ine mwina chaka chimodzi chapitacho, mayankho anabwera. Koma lero tabwera ndi mutu ina osiyana ndithu, komabe suti ndinomangika kuti mufunse zina chifukwa ndi ufulu wanu kuti mumve kuti kodi pakadali pano bungwe limene la National Registration Bureau yukamba zotani. Koma lero mutu wathu tikuyang'ana kwambiri ku nkhani yokhudza kalembera wa mwana akabadwa, kapena tinene kuti imene ndi birth registration ya mwana, komanso chiphaso chimene amapereka kwa munthu akatisiya imenenso ndi death certificate. Ni nkhani zimene tabwera nazo lero. Nkutheka ambiri mmakhani mafunso, ena mwina timaona ngati chinthu chopanda ntchito, ena mwina tinabadwa kalekale timangota basi one of those things. Komano mwina lero liti ikhale tikumvetsetsa kufunikira kwa ziphaso zimenezi chakubadwa komanso chakumwalira kwa munthu. Dzina langa ndi Luseka Dzongwe. Programu yathu ya lero ndithu ndilokondwa kukubweretserani akamuna komanso akuluakulu kuchokera ku bungwe limene la National Registration Bureau. Pambali pangapa pakhala ndithu Mai Janet Kuleya amene ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi imene maona zakuphunzitsa anthu kapena kuti civic education officer. Komanso kumapeto uko kuli ndithu Bambo Moses Kaufulu amene amayang'ana za kaundula kapena kulembera amene ndithu ndi principal registration officer kuchoka ku nthambi imene ya NRB. Ndikulandireni Mai Janet komanso Bambo Moses. Chabwino mene ndafotokozera kuti nkhani yathu leroli sitikufuna kubwerera mbuyo zapita mwina zokhudza chiphaso. Lero tufuna tuone za kalembera wa mwana akabadwa. Ndondomeko yake imakhala motani? Chabwino. Koyamba tinene kuti bungwe la NRB linapatsidwa mphamvu ndi malamulo amene timati National Registration Act. Malamulo amene wanadusa ku nyumba yathu ya malamulo ku Parliament 2010. Ndiye 2010 kuna malamulo amene wawa anakhala ngati ayamba kugwira ntchito ndi kukhazikitsa bungwe la NRB, National Registration Bureau. Ambiri timadziwa kuti NRB inayamba kuoneka mwina chama 2015 umo, koma NRB inakhazikitsidwa 2010. Bena machitikia amene amadutsa malamulo amene wa National Registration Act. Ndi malamulo amene mwa 2010 muli lamulo lokuti bungwe la NRB lizakhazikitsidwa kuti lizachita kalembera wakubadwa, kalembera wa chiphaso cha unzika, kalembera wa chimene chima death certificate, kapena chiphaso cha imfa chosindikizira za imfa. Komanso bungwe la NRB lizachita kalembera wa mabanja, marriage registration. Ndekuti 2010 zinali kuti zonse zakhazikitsidwa kale mu malamulo. Ndi panatsala ndipo kuti no malamulo aja tagwiritse ntchito bungwe likhazikitsidwe bwinobwino liyambe kugwira ntchito. Ndiye ku chaka cha 2015 ndi pamene panayamba kalembera amene wakubadwa amati birth registration. Ena sitinamudziwe chifukwa chokuti mwina ana athu anabadwa pakanthawi, komano makolo amene ana akubadwa panopa kalembera amene mwina akumudziwa chifukwa chokuti mwana akabadwa ku chipatala akumauzidwa kuti iya mayi mwana wabadwa, komano iyi fomu mulembereza chani za kubadwa kwa mwanayo, imene timati birth registration. Tunde pano pakali pano kalembera amene since 2015 wafalikira ndithu dziko lonse lino, kutero ku muzipatala zathu munthu akapita ku chipatala akumatha kulembedwa nkhani za kubadwa zimenezi. Ndi akumampatsa fomu mayi uja kulemba mu fomu muja dzina la mwana, dzina la bambo wa mwana ndi zina zotero. Pamene ndiye kuti fomu ija kumapita ku NRB nkutulutsa birth certificate.
iye tuzikutheka chabwino mwina akaufulu afotokoza bwinobwino ndithu momveka kuti ndondomeko yake imaitenga motani komano akambaponso mkatikati mukunena kuti nkutheka ena anabadwa tinoti patsogolo tisanafike 2010 pamene lamulo linakhazikitsidwa komanso mwina chama 2015-16 imene unena kuti NRB yadziwika ku Malawi kuno kwa munthu amene anabadwa before 2015 ali ndi ufulu ali ndi mwayi oti nkukalembetsa mkukhala ndi birth certificate. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso amenewa komanso ndithokoza zanga Janet facho fotokoza bwino pafunso lanu mwe ndifotokoze kuti kubwera kwa NRB sanabwere kalembera kubadwa analipo koma sanali compulsory amachitika anthu ena pale pano tinawo amene ndi certificate akale NRB sanabwere certificate amene akiti ndovomerezeka bwino ndithu so pali ena amalembetsa ndondomeko yakale ija amene aja alembetsa ndithu koma kwa amene sanalembetse amakhala ololedwa kulembetsa chifukwa imene kuti kulembetsa on demand pachizimati on demand kwa munthu amene akalembetse kudzera kutenga fomu NRB kuda kwa fomu akasaine amabwera mamulembaso bwino ndithu so kalembera NRB labweretsa kalembera Janet ndilamwe dabweretsa kalembera kuti akhale compulsory okhangati okakamiza aliyese kumala kunoko kutenga ndi malamulo amene lija ndi okakamizidwa kulembetsa kubadwa kwa mwana kuti akwanitse zili mu malamulo amene lija chifukwa tikangana lamulo ijo kuti kutsogoloke kuja kuliso ndi mapunishment timene tingamachitike ngati munthu sakulembetsa kubadwa kwa mwana kumakalembera ndithu pali panopa ndi compulsory mwina akhuleya amene afotokozeramo kuti ndi compulsory kuti aliyese akuyenera kuti akhale mukaundula ameneyo kapena aliyese akhale ndi birth certificate uthoigwiritsa ntchito zanji chabwino ena amafunsa kuti nanga mwanayo akayamba ntchito kuti mumpase certificate zikhala bwanji certificate tu ndi mawu amene timagwiritsa ntchito kuti kuvomereza kuti chinthu chachitika kusindikiza kusukulu kuja umakhala waphunzira wamaliza sukulu wakhoza mayeso koma amakupasa certificate yoti ukhoza ukaonetsa kwa anthu ena kuti watani wamaliza sukulu ndi certificate ndikutsindikiza kuti chinthu chidi chachitika munthu mbuyo ngo timatha kungonena kuti ine ndi zaka mwakuti lero kufusa ndi zaka 30 twini mawa iyayi ndi zaka 25 linalo iyayi ndi zaka 24 umboni wini kuti unabadwa tsiku limenelo ndi uti akudziwa ndi amayi koma tiunena kuti birth certificate imakhala umboni okuti ukhoza kuonetsa pena kulikonse eti imaoneka chonchi birth certificate ndi pamene pamakhala dzina lako la munthu eti kuti dzina lako pamene pamakhala tsiku lobadwa pamakhala dzina la makolo ako malo amene unabadwira zonsezi ndi zofunikira ngati umboni chifukwa chokuti munthu ngakhale muli inuyo apapa muli ndi national ID koma mukhoza ukapangisa birth certificate chifukwa iyi imagwiritsidwa ntchito ndi mayiko akunja omwe amalandira amafuna aone birth certificate kaya mufuna upita usukulu mufuna ukapanga zina ndi zina amafuna aone birth certificate adziwe tsiku lanu lobadwa lenileni anzathu aja amakhala nimwe kupita ukasewera mpira kunjako amafuna aone chani birth certificate azidziwa zoti zaka zeni ndiziti osati zaka za mpira yayi koma zaka zeni ati zaka za football association of Malawi yayi zimene zija zimachitika chifukwa choti panalibe umboni kuti munthu sezo ali panopa kusintha sungangosintha kuti ineyo nabadwa 1930 sindingasinthe kubwera 1950 ayi dzina ndi zaka zonsezi zotetezedwa ndi malamulo ndiye kuti munthu akalembetsa kubadwa ku chipatala ameneyoyo tsiku limene wabadwalo zaka zake dzina lake lizikhala lomwelo ngati akufuna kusintha kuti ena amatha kuti muna kwa chitika chinamwali afuna kusintha dzina akhale ndi dzina latsopano pa chikhalidwe chathu kapena iyayi munthu wakwatiwa kapena chani amabwera ndi umboni nkuzasintha no dzina koma apapa ukakhala ndi birth certificate imakhala umboni weniweni kuti inedi ndi uyu nabadwa tsiku iyi ndi munthu amayigwisa ntchito moyo wake wonse osati mwana yekha yayi koma pakali pano ngati ndi malamulo athu a National Registration Act birth certificate chili ngati chaunzika cha mwana chifukwa mwana aliyese akabadwa kuti makolo ake ndi Amalawi amamuyikira national ID number patipo pa birth certificate ana amene tawalemba ku chipatalawa
akazakwanisa zaka 16 itu sazabwera ndi umboni wa mfumu, sazabwera ndi makalata osiyana-siyana kuti iya ndine wakuti, azangobwera ndi chani birth certificate. Pompo tizaitenga birth certificate ndikulowetsa ndikuwapasa national ID chifukwa azakhala kuti mu system mwathu anatatani atalowa kale. So nzoti munthu mmampatsa nambala kuyambira pamene mwamuyika mukaundula pamene walandira birth certificate, nambala imeneyo mpaka nakufa kwake, nambala imeneyo mukaona national ID number yanu palibe wina amene ndi national ID number yanu chimodzimodzi apa pa birth certificate. Koma national ID number sitimapereka kwa wina aliyense, timapereka kwa okhawo amene ali amalawi. Fafuso langa limene likupita ndithu kwa bwana Kaufulu kunena kuti mmasiyanitsa bwanji Malawi komanso ndi wakunja fa kuchipatala kuja sitimaletsa kuti ayikaberekereni dziko la kwanu aliyense ndithu amaberekera mwina chipatala chomwechi cha boma kapena kachipatala cha private. Mmasiyanitsa bwanji Malawi ndi wa dziko lina komanso ndakambapo chipatala cha boma ndi private, zonsezi zikuchitika mzipatala zonse fena nkomati mwina ndikapita kuchipatala chakuti cha private iji service isi ndikayipeza mwina ndikayipeza kuboma. Mundifotokozere zonsezi. Chabwino zikoma kwambiri chifukwa cha afuso imeneyi. Ndondomeko yakalembera yathu amene mapangayi tanaka kuti akalembera ndi compulsory, kutanthauza kuti akuyenera kuyachitike mwana akangobadwa. Kulikonse amene abadwa mwana kuja ndikumene mwana uja amalembedwera. Izi sizitengera kuti mwanayo ndi wa ku Malawi, makolo ake ndi Malawi kapena si Malawi, maso sizitengera kuti mwanayo akakhala kuno kapena makhala kwina. Mwachitsanzo munthu yose amadzaketsa kuno kwa kulumbi wabekera kuno ife yuko tena kuti mulembe saife timpatsi azipita nayo chifukwa kalembera tikamusi empha pamenepo ndiri kuti kuti sakalembetsa kwawo. So kalembera ifo ndi wa compulsory akuyenera kuchitika pamene kubadwa kuja kwachitikira. So chinachima chiyanitsa kuti ndi mwana ndi Malawi uyu si Malawi ndi pamene makolo aja kufira fomu akamalemba fomu paja pakhala galota makolo aja afotokoze kuti ndi nzika dziko liti tikakhala ndi mpata kuti kuona mafomu aja tikafika pali kuti namba chani umafunsa kuti dzina la mayi ndipo ndi nzika dziko lanji. Akakhala ndi Malawi umapanganso demand ID number ya mayi uja. Tikayika zonse zijazo ndi computer system yathu ikamakaona kuti uyu makolo ake ndi Malawi imampatsa automatically ID number kuti uyu ndi Malawi. Akakhala kuti limodzi ya makolo ake sa Malawi ije simpatsa ID number kufikira mtsogolo muna mwana uja akadzasankha akhala Malawi kapena sakhala Malawi. So system yathu zimene zimanga kale kuti akakhala chonchi timpatsa ID number ndi Malawi, akakhala chonchi ndi kuti citizenship yake sinakhazikika kuti ndi Malawi kapena si Malawi. So ID number ija imasunga kaye. Chabwino mwina mayi kuleya ndakuona manyamula fomu ndikupita kuti fomu imene ndimene kufotokoza unzika wa mwana obadwa kwa makolo akunja si choncho? Ayi fomu iyi ndi yawonse. Kaya mwana wabadwira kuti makolo ake saku Malawi kaya ndi aku Malawi koma amalemba fomu yomweyi. Iyi ndi imene imakhala ku chipatala ndi anesi amayibweretsa fomu iyi ndikuyamba kulemba pamene papa dzina la bambo, dzina la mayi ndi ma national ID number awo. Ngati ali akunja amalemba ma passport number ndiye kuti pamenepo samalandira national ID number munthu uja. Koma ngati ali makolo onse a Malawi mu system mwathu ndo timati amene ndi Malawi imampasa national ID number. Ndaka akalemba amene mu fomu imeneyi timalimbikisa so amayi anzathu achipatala kuti thandizira kwa uzanthu kuti mwana akamabadwa mukhale mwakonzekera dzina la mwana wa mmuna, dzina la mwana wa mkazi. Ndiye kuti akabadwa wa mkazi amadziwiratu dzina amalemba pamenepa. Sizo kuti yayi sizachizungu zimenezo tinazolota gogo kumudzi akapereke dzina. Zimatero. Koma panopa chifukwa cha ndondomeko iyi zinthu tikuyenera tisinthe. Agogo akuyenera kuti tiwauziretu kuti mwanayo tuyembekezerayi dzina mudzapereka ndini. Ndiye muganizire kuti adzakhala wamkazi mutipatse dzina, akadzakhala wamuna mutipatse dzina. Chonga kuti amayi aja akamakachira kujaku dzina khali lipo kale. Ndithu zimatero ndiye mwina inaso akhoza kukhala ndinkhawa kuti nanga mwana akakhala kuti wabadwira kumudzi. Amene ndoti Fafuso langa limabwera kumene koko. Kuti amene mwana akabadwira kumudzi zimakhala bwanji. Pali fomu iyi NR8 ya kuchipatala. Pa fomu ya kuchipatala pamakhala zinthu zina ngati mwanayo wabadwa makeji angati. Mwana wabadwa njira yotani. Mwana wabadwa masabata angati. Paja iwa jama werengera masabata kuti mimba mwina 38 weeks, 35 weeks, 30 weeks. Ngati mwana wabadwa nthawi yake isanakwane amayenera achipatala apange rekodi pamenepa. Komano fomu ya NR8A
ndi fomu imene amalemba amfumu kumudzi chabwino nde palibe za weti ya mwana ndi zina zotero iyi mwana uja akakhala kuti wabadwira kumudzi mwa ngozi panopa ikumakhala almost 5% eti sikuti akumakhala ana ambiri anzathu unduna za umoyo ayesesa ndithu kuti zimene zisamachitike chabwino mwina afotokoza zokhudza ndithu fomu imeneyi akambanso zonena kuti mwina mafumu ali ndi ufulu ndithu oti kulemba mwana amene wangobadwa kumene mwina funso langa kukhala lonena kuti mwafikira madera angati maboma angati chifani mapanga kafukufuku wanga ndikuona kuti mwina mwafika mwina maboma 18 ndipo ndikhonza nditi maboma enawo Malawi ndi maboma oposera ndithu 27 mwafika ku 27 28 sindikudziwa kuti kufika pamene popo tifike liti kwina kufa kutengera kuti ana sangangobadwa mwina madera 18 okhawa ndi Malawi yonse nkutheka ena mathu okabadwira ndithu osabadwira ku nyumba amina osabadwira chipatalo okabadwira ku nyumba mufike liti madera mwina monga tanena kuti kalemberayi ndo okhala ndokakamiza malinga ndi lamulo lija la 2010 National Education Act kalembera ku chipatala pano padafika paliponse pali chipatala chimene ndi kochira azimayi ngati maternity kalembera uyu wa kumidzi twati community birth registration mwana zoona kuti ali maboma 18 koma ndondomeko zili mkati kuti ziyendetsa kutifike kuna kwase kujako kuli kuna kuli konse mafumu azaso kulemba ana amene abadwira kumudzi koma ngakhale kuti kuna kusunafike ndondomeko ilipo pali mwana abadwira kumudzi kuja makolo ali ndi chidwi yofuna kumulembesa mwana uja amanyamuka kuda ku office yababoma pa DC paja ndikukatenga fomu ndikasandisa kwa fomu ndikubweranso kudzasiya kuti akhale certificate so tikudikira kuti kalembera okumudzi uja afike kumafumu kuja kumabe anthu amabwerabe ku office yapa DC paja NLB kukatenga mafomu ndikasandisa kwa fomu ndikubweranso kudzapanda mwina ndisadabwere kwa mayi Janet ndikufunsaniso nifunso lina masiyanitsa bwanji kalembera wa mwana obadwa kumene ndi kalembera wa munthu oti anabadwa ine nabadwa kalekale anthu oti kalembera amene kunalibe otenga birth certificate lero li ndikukatenga ndi malipira kenakake kapena wa mwana yuso malipira nzaulere zonsezi mwina mutango ndiphwasulira pamenepo malinga ndi lamulo la kalembera la National Education Act ya 2010 ija imapereka kuti kalembera uja ndi waulere within 6 weeks masabata 6 asanati ndiye kuti mwana uja kabadwa kumudzi kabadwa kuchipatala koma akalembedwa 6 weeks isanadutse masabata asanu ndi imodzi asanadutse imakhala yaulere kutenga ndi malamulo akalembera aja akadutsa pamene paja amalipira 2000 kwacha so sichitengera kuti ndi wamkulu bwanji mmene mulili mufuna mukalembetse mukalipirabe 2000 kwacha koma pali chinthu chimodzi masiyana sopano khala kuti munthu uja kuonesa zaka 16 alibe birth certificate chiphaso chakubadwa afuna dzalembetse ukuku system ija imapanga demand atipatsa ID number ndiye kuti ngati uli wamkulu kuposa zaka 16 kuti ukalembetse kaundula wakubadwa uyu wena wakhale kuti uli ndi national ID kopanda kutero simatheka imakana ifuna khala kuti wewe ndati wachedwa kuzonse so wakhala choncho ndikuti kuyenera kujambulitse national ID kena kubwereza pangitse birth certificate ichi koma aliyense ndithu ali ndi mpata wokalembetsa kaundula kubadwa ngati mungotipeza kumene program imene mukuonera iyi ndi nzika yotsogola ndi NRB program imene timakupatsirani ndithu nkhani zosiyanasiyana zokhudza bungwe la National Registration Bureau timaona ndithu zimene akuchita m'maderamo anthuwa ndithu malingana ndi mandate imene anapatsidwa ndikuonetsetsa kupereka chiphaso kwa nzika kupereka birth certificate death certificate komanso marriage certificate mwa zina ndithu zimene akuyenera kupanga malingana ndi lamulo limene linapangidwa mu chaka cha 2010 ndi nyumba ya malamulo kuvomereza kuti Malawi akhale ndi nthambi imeneyi takambapo nkhani yokhudza ndithu birth certificate pompano tikhale kuti kulowa ku death certificate kwa mwina ndakutsala ndifunso limodzi loti mwina andiyankhe chifukwa panopatire ndi a Moses Kaufulu amene ndi Principal Registration Officer komanso a Janet Kuleya amene ndi kuchokera ku office ya Civic Education mwina popitira ndi program yathu Mai Kuleya birth certificate makamba kufunikira kwa munthu ineyo as an individual as a citizen boma chifukwa chani mafuna munthu akhale ndi birth certificate chabwino monga pomwe timapangira tikamaphika asima mamba mwafunsa kuti anthu amene atadye sima indangati nde mumamba ndikuweza kuti ayi sima iyi ndi anthu atatu ichirukirepo iyi ndi anthu 10
olompotoso tikatenge uli kufunira kuti zinthu zizikhalira mwana akalembetsa ndikuti timadziwa kuti chiwerengero cha anthu chilipo mwakuti monga pano pamene kalembera akuchitika muzipatala zonse mudziko muno ndikuti tikumatha kudziwa kuti mwezi uno ana amene abadwa ndi akuti, chaka chino ana amene abadwa ndi akuti. Zimene zinizofunikira chifukwa chani? Ndizofunikira chifukwa chokuti ana amene abadwa chaka chino pakamapita masabata angapo afunikira akatemera. Eti ana amene abadwa chaka chino pakamapita zaka zingapo afunika akayambe school. Eti ndiye boma limakhala ndi maplani kuti ana amene akuyamba school chaka chino ndi ana mwakuti. Ndiye kuti nambala ya maziphunzitsi, nambala ya maskulu tikuyenera pamene titani tipange plan. Tikakhala kuti tadziwa chaka chino kuti ana amene abadwa chaka chino ndochuluka kwambiri kudera ili, koma skulu iliko imodzi, ana awa muzaka 5 azakhala kufunika chani skulu. Ndiye kuti boma likozoyamba kukunga plani yokuti amangireto skulu, ana aja akamazakula azapeze skulu itamangidwa. Mwaona amene pa pachizungu amati evidence based planning. Ndiye dziko limene kumene kupita tikufuna kuti tizikhala choncho. Maiko azinzathu amapanga zomwe zikale, amalemba ana onse amene abadwa ndi amatha kumadziwa zokuti chaka ichitu ana abadwa ambiri, kudera ili kwabadwa ana ambiri, kunchinji ana abadwa nambala, kumachinga ana abadwa nambala, tikuonzekere msanga. Mwaona iti mbuyo muja timagwirisa ma estimates panopa ngati kungoyesezera kuti real evidence panopa anthu ali chonchi tionjezera anthu chonchi. Ndiye kuti pamene pozizithandiza kwambiri, komanso boma limatha kudziwa kuti anthu ake mavuto amene akuona ndi otani. Ana akakhala kuti akubadwa apopo mwaona kuti timayika zaka za mwana iti timayikaso ID number ya mayi. Ndiye kuti timatha kuyesezera kuti azimayi amene akubereka mdziko muno nda zaka isi. Eti ngati azimayi akubereka ali ang'ono kwambiri, ndiye kuti pamenepa mwina tanzirawo lipa chiopsezo, boma lidziwa msanga kuti ngapangepo chani kuti azimayi azibereka mwina atakhwima msinkhu. Mwaona amene kwati tikaona kuti ngati kuchipatala kwa malemba kuti maweti ya mwana ana ena ali underweight tipangepo chani. Registration ndiofunikira kwambiri kuboma kuti lizipanga mapulani yake akudziwa kuti anthu amene alipo ndi chonchi. Kutseka nkhani imeneyi pali makesi eno kuti mwina mwana wakanidwa ndi bambo wake. Sindikudziwa kuti nkhani ngati zimenezo zimatheka bwanji, komanso nkutheka ena akuonera kuchokera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lapansi pano komanda Malawi akufuna atadziwa mwana wawo abadwira mwina kayali ku America, kayali ku South Africa, kayali kuti angapange ndondomeko yotani kuti mwana wawo alandire birth certificate na iso nkukhala ndi nambala yoti akamakula azidziwiko ndi nzika ya Malawi akakufulu. Chabwino zimwe kwambiri ndona kuti mnakamba kukhanga difunso labwe pawiri mwana akakanidwe ndi makolo ifoti ndikukwangula ndiye ndifuna munditsekere. Poyamba ndiyambe ndi ana muna akakanidwa ndi makolo. Nthawi zambiri ana amene aja amakhala magulu awiri, ena mwina adabadwa makolo akasana kwatirane, pali ena mwina banja latha makolo aja safuna tani bambo aja safuna zithandiza mwana uja. Na mwana uja tikamulembetsa apa fika kuti pamakhala information pamakhala zotalembaso mayina bambo ndi mbiri ya makolo ya bambo ake ilipo mpompa. Ndiye kuti kusinkhira malamulo ake tinawa Child Protection ndi Family Relations Act tingatha kusinkhira zomwezi kuti inu yomwe mwendesa mwana kuti ndi wanu, ndipo munda saini kumbuyo kuti mwana uja ndi wanu, ndiye kuti uyu mwene muzimteteza ndiwe. So wina bwino wa kukhandi certificate kuja upange kuti mwana uja adziwe bambo ake adziwike bwino bwino. Kuti ngati pakhala bambo ake sakumusamala mwana uja tikusinkhira malamulo okhazikika kuti mwana uja bambo ake ndimukakamize mwana uja azimusamala. So wina ndibwino wakani wakalembera wakubadwayo. Na pali ena obadwira kunja mwina afuna akhale ndi chiphaso chakubadwa cha mwana. Mukenda kamba muja kuti kalembera uyu amene azichitika kumene mwana wabadwira. Ana ambiri amene abadwa kunja kumene kuti ndondomeko zokhazikika masalifa amakhala nawo kale konkuja. Koma pali ena mwina adapita kunja njira zokhota amene aja ambiri mwina amakhalibe ma certificate. So amene ajaso akabwera kunoko timatha kuwapatsa certificate akalembetsa, koma pakhale proof yoti pakhale umboni okwanira kuti uyu mwana idi ndi amayi akewo ndi makolo ndakumalawi kunoko. So tikatenga njira zimenezo zimathauzira uyu mwana uyu amayi awo ndi Malawi, bambo ake ndi Malawi, ndipo mwana adabadwira kwina akapeka umboni okwanira bwino timatha kumulemba mwana uja mwana idi ndi wawo. Chifukwa pali danger yakuti munthu uja
mwana adabadwira kwina kunja angatoneka mwana wakunja uja chamwe tisangati wawo so timafuna kuti khaika kafukufuku wakwanira kuno kuti mwana wakititsimikira uyu ndi wawodi timulembe ndikuona kuti ndithoka ndi mafunso ambiri kwambiri pa nkhani imene fanjira ina nkanafunso kuti immigration ali amatoyuza maembasi kupanga register mwana amene ali kunja ali ndi mwayo kuti nkupita ku embassy ndikalembetsa mwana chabwino penaso pamene ufuna kuonjezera ndikuti iyi birth certificate imatogwisa ntchito for child protection ndiye ngati anzathu amene ali kumadera kuti akuchokapo eti afuna apite kunja mwana sungatuluke naye mdziko muno opanda birth certificate pa boda paja amakuyimitsa kaye tikuyenera tidziwe kuti mwanayo ndi wandani ndiye imathandiza kuti child trafficking ichepe kapena kuzembetsa ana chifukwa ukamatuluka dziko muno ndi mwana ndiye kuti ID yako ili m'manja national ID yako ili m'manja birth certificate ya mwana so ili m'manja ndi zimathandiza pamenepo komanso anakamba za child protection kuti makolo akakauti mwina bambo sakuthandiza mwana koma ali pa birth certificate amabweretsa birth certificate cha mwana mayi aja kuti bambo watu ndiye bambo wake mwana koma sakumuthandiza chimamuteteza mwana ucho chipasochi chifando umbono okwanira kuti bambo wake ndi amenewo koma kwanza athu amene sanakwatirane pa form pamenepa pali malo amanena kuti kodi munthu uyu ndi makolo ndi okwatirana akakhala kuti ndi eya amangolemba details awo dzina la bambo national ID number dzina la mayi national ID number system imapereka pompo kuti uyu ndiye bambo wake amatuluka dzina lake pamenepa akakhala kuti bambowa ndi mayi wasiokwatirana sali pa banja bambo amayenera abwere azasaine kuseri uko kuti ndi bambo wake ndi amwana kuvomereza ndiye kuti kwanza athu amene sanakwatirane koma ali ndi mwana yakuyenera kulembetsedwa koma bambo aja amabwera kuzalemba pamenepa chifukwa choti munthu ukhoza kungotchula eti kuti bambo ake mwana ndi akuti iwo aja ndikuoneka pa certificate ngati bambo sanasaine kuseriko dzina lawo silimatuluka pachani pa birth certificate ngati mayi bambo amwana sakumudziwa kapena bambo akana kuzasaina imatuluka yopanda name of the father opanda dzina la bambo later on zikakonzeka nkhani zija amabwera kuyenera B kuzayikitsapo dzina lawo chabwino nthawi yathu ikuoneka kuti ikuthamanga mwina mwachidule chabe tingokambako zokhudza death certificate imene imapereka munthu akatisiya akaufulu ndondomeko yake ndiyotani komanso mwina ndiyofunikira bwanji death certificate kuti wachibala akatisiya tikapangitse chabwino mina mafotokoza mayi Claire poyamba paja nkhani za kalembera kuti kalembera ali magulu angapo kalembera wakubadwa kalembera wa chiphaza unzika kalembera wa maukwati ndi kalembera wa imfa kuti muonetsetse bwino kalembera amene ndiwopatsirana pamene pa zonse timakhala ndi population register kumala kuna anthu angati kalembera wakubadwa amaongezera anthu mu register manager kalembera wakufa amagotsera anthu mu register manager ndiye kuti pamene kupanga kalembera paja pakhala mafigures aja manamba aja ena akulowa ena akutuluka now ndiri pamene pabwino wakalembera wa imfa uja ndiye kuti akuthandiza kuti anthu amene akulowa mu population register aja mukaumbira wa anthu onse akumalayo kuno aja ndiye kuti tichitsa kuti akabadwa timulowetsamo akamwalira tizimuchotsamo namba like zikhandi namba yotani kuti awa ndi anthu amene ali malayo munomo amadabwera ali zika za kumalayo kunoko now bwino wakalembera wa imfa ndi wotani mwachidule chiphaso chakunzika timakhala nacho chija chimatha mphamvu pamene munthu uja wamwalira now kuti munthu uja amakhala ndi zinthu zina zofunikira zoti muna katundu ndi zina zoterozo komanso tipakhala ubwino okwanira kuti munthu uja wamwaliradi timayenera kuti mulembetse chifukwa kulembetsa kuja madokotala amene apange atsimikize munthu amwaliradi fomu ija ilipo apapa ili ndi kagawo ndithu kamene section 2 imene madokotala aja amene apereke umboni tikawerenga apapa pali kagawo kena kake ndayiona kuti fomu yakusiyana ndi mafomu iyi ndi yayikulu kwa basi pamene madokotala amene apange atsimikize kuti munthu amwaliradi mwayiona bwino fomu ija mafotokoza matenda kuti matendawa amadwala matendawa akadzabwera matendawa amwalira ndi matendawa zonse izi zimalembedwa kuti umboni kuti munthu wamwaliradi nawo ngati munthu wamwaliradi umboni ulipo kuti munthu wamwaliradi pamene amakalembetsa kuti upatsa certificate imene amagwira ntchito zambirimbiri one imathandizira kuti ngati ndi katundu chuma anthu achigawe bwinobwino fapo kuti chimachigawidwe pakhale umboni umwe wake uchamwaliradi asanafike ponti kuti achigawe ndi
bwino akaunti chuma chamata kuchigawa kuno bwino popanda mavuto makama akaunti kubanki ndinazoto mwaje chikulu chakuti boma limene lidziwira anthu akumwalira tikatika ndi fomu iyi boma solo limene kudziwira anthu akumwalira kwambiri ndi chani ndero ngati ndi malungu akuchuluka amene akupha anthu ndiro anzathu Ministry of Health atengapo gawo kwakuti anthu akumwalira kwambiri ndi malungu ndikuti apanga intervention nawo othana ndi malungu kwakuti anthu akumwalira ndi matenda otsegula mimba Ministry of Health atengapo gawo ukapanga address maishu amenewo so kalembera amene ndothandiza kwambiri ifa mama kugaula chitukuko komanso pa umunthu wa anthu akubanja kumene kucha chabwino pompano tikhale tikutsegula malaini athu kuti mwina Amalawi muthe kufunsa mafunso ena aliwonse amene muli nawo okhudza kalembera wakubadwa komanso kalembera mwina wa imfa amene afotokozeramo mwina kukwangulanso nkhani ngati imeneyi yokhudza death certificate mayikulea mukuchitanji powaphunzitsa Amalawi kuti adziwe niyo ndili ofesi yanu imene yophunzitsa nzika kufunikira kwa zina zilizonse kalembera wina aliyense amene ali mdziko muno muchitanji ponetsetsa kuti Amalawi adziwe ifa ndikhulupirira kuti ena mwina amazilenga kuti mbala akamwalira zathera pompo tekezeka mwina samagwira ntchito safuna kupanga claim ndalama kwina kulikonse angozilenga kuti mbala oja wamwalira wapita zathera pompo mukuchitanji kuti anthu aone kufunikira kwake chabwino ifeyo ntchito yathu ndiyophunzitsa anthu yoonetsetsa kuti anthu azidziwa kuti kalembera amene alipo ndipo azibwera kuzalembetsa ifeyo timayesesa kugwira ntchito ndi azathu osiyanasiyana koyamba timagwira ntchito ndi azaumoyo chifukwa kalembera wakubadwa ndi waimfa amachitika ku chipatala ndiye kuti azathu azaumoyo aja amatithandizira so kuwadziwitsa anthu kuti kulitu izi mukuyenera imfa yachitikayi mulembetse komanso timagwisa ntchito mafumu chifukwa m'madera mwathu muli mafumu osiyanasiyana ndi mafumu aja amayitanisa anthu ndithu kumalongosolera kuti kunotu imfa ikachitika kumudzi muzalembetse kuno kwa mfumu imfa ikachitika ku chipatala mukalembetse ku chipatala komweko mafumunso ndipo amakhalanso ndi ulamuliro kwambiri pa nkhani ya kalembera wa imfa chifukwa maliro akachitika timapita kwa mfumu amfumu aja ali ndi mafomu akumatha kutani amatasolembaso ku nyumbaso zimenezi pali mafomu iyi timati NR 10C imene ndi imene imaperekedwa kwa amfumu aja amalemba pamenepo imfa imene yachitika ndi kuyika chidindo chawo kuti kutuluke death certificate yetu ndiyeno zimenezi ndizofunikira kwambiri ndifake tikumayesesa kuti anthu azidziwa monga pano tabwerera pa program pano kuti anthu enanso mwina mautenga kwa mfumu anthu ambiri ku town saafika mautenga amene timapereka maradio ndi mosiyanasiyana ena sizafika koma mwina tipite pa TV kuti anthu atani amve ndiye timakhala tikugwisa ntchito njira zosiyanasiyana pena timazungulira ndithu m'madera mwayi ukapezeka kulongosola ndithu kumana ndi anthu m'misika ma trading center timafika mmenemo kulongosola kuti kalembera ameneyo akuchitika ndipo mukaona ku chipatala wakuzani kuti iyayi imfa yachitika itilembetse musadabwe lembetsani ndithu ndi ufulu wanu komanso mwana aliyense azikhala ndi birth certificate timayesesa ndithu kuti anthu azidziwa ngati panopa tikukhulupirira kuti anthu ena azimvera pomwepa zimatenga anthu aitali bwanji kuti death kapena birth certificate zituluke ndafusira pamodzi ifo amatulukidwe athu okhala mwina ndofanana period mwina yofanana zimatenga anthu aitali bwanji pompano tikhale tikutsegula ndithu malaini athu nambala ndithu ndimene mukhale mukuiona pansipo pompano ndithu posachedwa tikupemphani muimbe foni mufunse funso lina lililonse akuleya komanso akaufulu ali ndi mayankho anu pano okhudza birth komanso death certificate zimatenga anthu aitali bwanji zikoma kwambiri kalembera yakuchitika mu zipatala wa imfa ndi wakubadwa so mafomu aja amene akatikire kuchipatala kuja abwere pa ofesi tulowetse mu kompyuta yathu pali zipatala zina ngati kubayira kulonga kuno kuli bayira kuli Kamuzu Central Hospital maso zipatala zambiri za ma district hospitals muli machine amene mafomu aja information yamatha kulowetsera momwe muja information ikafika ku office kwathu yapa district nthawi zambiri within 10 days imene certificate jakhaye kuti yapangidwa print anthu adapatsidwa according to imene service charter yathu so within network yonse bwinobwino within 10 days certificate imene kuti ikhaitatuka within 10 days ndithu certificate birth kapena death certificate imene kuti ikhale itatuluka ndithu program yathu ndi nzika yotsogola ndi NRB
bwanji tingopuma pang'ono tikabweranso tikhale ndithu tikutenga mafoni ndithu muimbe foni mufunse mafunso ngati muli nzika yotsogola tayimbani mufunse fa nkutheka mwina muli ndi nkhawa muli ndi mafunso ine sindinathe kufunsa mafunso amene ali kumtima kwanu ineyo muli ndi mafunso ena ali pano ndithu akuleya komanso akaufulu ndicho linga choti akuyankheni mafunso anu. Nambala ndi 099 235 0265 nambala ndimene kuyendanso pa screen ipo mutiimbire ife tikuyankhani foni yanu komanso mafunso anu amene muli nawo. Tingopuma pang'ono tibweranso. Yotsogola ngati muli nzika yotsogola ndithu program yake ndi imeneyi chifukwa bungwe la National Registration Bureau ndi imene ikubweretsa program ndi cholinga choti adzitha kukuyankhani mafunso osiyanasiyana. Gawo loyamba ndithu la program iyi timafotokoza zinthu zosiyanasiyana zokhudza ndithu kalembera wa mwana akabadwa, kalembera wa munthu ina aliyense amene akuyenera kukhala nacho chiphaso cholinga choti iyeyo akhale ndithu nzika yovomerezeka. Nambala imene angakupatseni pobadwa ndi nambala imene ndithu mutadzamwalire nayo yomwe. Komanso takambanso nkhani yokhudza death certificate. Nkutheka muli ndi mafunso ndithu ochuluka muthu otiimbira pa nambala imene mukuiona pansiyo kuti Moses Kaufulu komanso Janet Kuleya ayankhe mafunso amene muli nawo. Ndiye ndinomasuka kuimba ndithu pa nambala zimene tikugwiritsa ntchito pasipa. Mwina mafotokozapo za nambala birth certificate imene ndayionera ikuoneka ngati ndi pepala tasiyana ndi kadi ija munthu oitenga m'manja muinyamule. Olevin birth certificate yomweyo ili ndi mafeatures anji oti mwina ine kunyumba sindingakapanga fama certificate pano ali satha kumanga pena paliponse. Mukupanga chani choti ine kunyumba kwanga ndisapange certificate ngati imene? Chabwino imene itu sungangolemba pa computer kuti nkutuluka chiphaso chimenechi. Pepala limene timagwiritsa ntchito popangira iyi ndiyo siyana eti zili ngati ndalama sungangotulutsa ndalama pa computer ina iliyonse. Chabwino tingoyankha pabwera foni yathu tipitiriza kufotokoza ndithu. Mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Hello, mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Chabwino mwina funso lanu ndilotani madzulo ano? Langa ndonena kuti akungofika nkhani ya birth certificate. Ndiye birth certificate yo tinayamba kale kuita kuti uli birth certificate, death certificate. Umano chifukwa chani sanathe kuika pa line mauche tikapita muzipatala mukuti mwina mwake anthu amene tilibe
inalipira last year June ID mpaka na pano ID ndaendera katatu kupita zokoma chinandire ndi apo basoma kubwera ndi nkhani ya izizi ma birth certificate kodi ma birth certificate akhala olipira kapena azitenga nthawi yayitali bwanji ziko mukwambiri tikuyamikeni kwambiri fwa cha funso lanu madzulo abwino ziko funso ndi limenelo ndithu akunena kuti kodi sipangakhale ndondomeko zoti munthu akapita kuchipatala even wankulu azikazipeza zinthuzo komanso abweretsa funso lawo kutengera kuti kodi zinthuzi birth certificate ndiyolipira funso imene I think munafotokoza kumungobwerezanso ndi kufunsanso kuti ID yawo anapanga apply kalekale mpaka pano sikutuluka mwina chitsimikizo chimene mungapatsa amalawi nchotani chabwino ndiyamba ndi funso limene lokuti kodi chifukwa chani simmakhala ndi malo ena ake ochita kudziwika kuti apapa ndi pamene INRB akhala kuti munthu azibwera pamenepo kuzalimbitsa ifeyo INRB chifukwa chokuti tikugwira ntchito ndi achipatala aja ndi amene amatithandizira kuti munthu alembetse ndi mafomu athu INRB akulembetsa kubadwa kapena kulembetsa imfa ali m'manja mwa achipatala ndiye kuti mwana uja akabadwa siwo aja amabwera ndi fomu yawo kuti amakhala ndi mafailo awo amene amabwera nawo pa bedi ina iliyonse mafailo mmene muja amabweranso ndi fomu ya INRB chabwino madzulo abwino tikuyankhula ni ndani komanso mukuimbira kuchokera kuti halo hayi zikhala ngati kuti foniyo yaduka tapitirizani kufotokoza kuchipatalaku mafomu a birth registration kapena kalembera wakubadwa amakhala ndi anesi aja ndi maklariki awo ndikuti mukamachita zolembera zina ndi zina zachipatala akamalemba mabuku awo amakhalanso akulemba za INRB kuti birth registration ngati zavuta kuti sakukulembani kubadwa kwa mwana funsani ndithu akupatseni fomu kuti inuyo mukuyenera kulembetsa chifukwa ndi ufulu wa mwana wanu mukamatuluka kuchipatala mukhale kuti mwalembetsa ndiye kuti pamenepa pamakhala ka registration slip mukatenga registration form kumusiku pamakhala kapepala kamene amakathothola pa fomu pomwepa akakathothola kapepala kamene kaka amakupatsani inuyo ndifukwa chake amathothola pa fomu apa kumusi uko eti fomu yanayika kuti nako za nyumba ndikotenga foni ina imene lisungire ngati mkute tiyipitiriza chabwino foni yaduka ukakadula akaka mukalembetsa ichi chimatsala ku NRB ichi chimatsala ku chipatala chimakupita ku NRB kuti birth certificate ituluke komano aka ndikamene mumapita nako ku nyumba mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani ndaswera inu mwaswera bwa ndasweranso ndathokoza kwambiri zikomo funso lanu ndilotani komanso mukuimbira kuti funso langu ndi kunzuzu ndine Apostle Fidichwaka kunzuzu chabwino ya ndeno nimafuna nditafunsa kuti kodi ngati munthu ulibe birth certificate yes ndi wankulu koma ulibe birth certificate ndeno ndizotheka kupangira chabwino tathokoza kwambiri ifwa cha funso lanu Apostle madzulo abwino chabwino akaufulu funso ndilimene kwaso mphatikiza ndili jana funsa kuti kodi mmalipiritsa okay monga ndakafotokoza kalepo poyamba paja kalembera wathuyi ali ndi malamulo National Education Act imatiunikira ifeyo imene tingagwire ntchito yathu kalembera wakubadwa ndi kalembera waifa amakhala waulere ngati walembetsa masabata asanu ndi limodzi asanathe ndiye kuti mwana mfaino na kuti kalembera ndikakamiza komanso afuna chitike nthawi imene chinthu chachitika munthu akangomwalira kalembera anthu alembetse akangobadwa alembetsedwe so nthawi ike ndafotokoza kuti ikadutsa 6 weeks kana masabata asanu ndi limodzi munthu amalipira 2000 kwacha so kuyankha kwake nenda kuti ukachedwa ndi 6 weeks yadutsa ukalipira 2000 kwacha nkhani yake sikuti ndikupanga panishi mafuna ife tilimbikitsa kuti poopa 2000 kwacha ija tizikalembetsa mwachangu chabwino titengeso foni ina dzina lanu ndi ndani komanso mukuimbira kuti halo mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani
Hello. Hello. Ngati mukundimva mukuya okay phone imene yaduka mwina tapitiriza no Yeah, photo. mwina kupitiriza funso na funso lodi munthu ndi wamkulu. Mwina lodi chiphaso yaunzika. Kodi ungapangitse birth certificate chiphaso chakubadwa. Nkufotokoza kugenda fotokozaso kuti ndizotheka. Kupanga chiphaso chakubadwa ulibe kuti wazaka izasapangitse. Ali pa nthawi yonse imene uchifuna iweyo ungathe kupangitsa ndithu. So wangobadwa kumene ndi zaka 10 ndi zaka 16 50 ungathe kupangitsa ndithu ife kuti chiphaso ndi chathu ife ngati Malawi tere kuzigwisa ntchito. Mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Hello. Ndikulandireni kunzika yotsogola ndi NRB mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndani? Kuimba Mwanza. Chabwino. Funso lanu ndi lotani madzulo ano? Zinanga ine kumwenda ndimafuna ndifunso kuti pali kusiyana pakati pa death report ndi death certificate. Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu madzulo abwino. Zomwe kwambiri. Akuti pali kusiyana kwina kulikonse pakati pa death report ndi death certificate. Chabwino ndikukhulupirira kuti amene wawa azinaonekera zovuta pompano ndipo anayiona imene death report. Death report ndi fomu imene iyi apamuona pamwamba palemba kuti death report. Eti ndi fomu imene imakhala ku chipatala mukakhala mulembesa imfa ku chipatala ngati mukulembesa imfa kumudzi kumakhala so imeneyi. Eti ndiyeno mukalembesa za imfa ija amakupatsani ka slip amatotola so kumusiku ndikukupatsani kamene kaka ndi kamene magwisa ntchito pozatenga death certificate. Mwamvesesa iti Yes. Zimene zimapita ku NRB kuti akatulutseno death certificate ndi imene iyi Ndoti death report ili ngati application. ili ngati fomu imene mmalembamo kena kumatulukano death certificate. Certificate iyi inuyo mmabwera ndi kapepala kameneka ndikuzatenga no death certificate. Koma osayiwala polembetsa za imfa kapena zakubadwa gwirisa national ID. Pozatenga birth certificate kapena death certificate bweresaniso national ID. Chabwino. Ndithu. Mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Muhango kuno kumabise. Tiyankhuleni Muhango funso lanu ndi lotani madzulo ano? Kodi munthu akaponyesa polembesa paja mwina analembesa sane mwina yake ndi afuna asindi. Zimatenga process ya mtondo wangu. National ID kapena birth certificate. Birth certificate national ID. National ID. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu khalani pompo kuti mumve yankho. Chabwino. Munthu atani afuna kusintha dzina? Chabwino. Koyamba tiyambe kuti munthu chiphaso chake chachedwa chifukwa ena ngakhale tukamba za birth certificate kapena death certificate koma anthu ena ziphaso zawo alinafe mkwiyo ndithu kuti NRB ngakhale mukamba izi koma nkhani ina ija sinathe kuli ngongole. Chiphaso changa sichinatuluke ndiye mufuna ndikamulembese mwana cha mwana chituluka tilongosole motere. Bungwe la NRB lini nthambi ziwiri. Nthambi ina timati ya CRVS, Civil Registration and Vital Statistics, kumene amayang'anira za kuchiphaso cha kubadwa, chiphaso cha imfa. Kenako komwe kwaziyang'anira za chiphaso cha mawanja chomwe chizayambe pompano tizalengeza. Koma nthambi inayi ndi ya national ID. Apa tukamba za birth certificate nthambi yake ndi ina idakagwira ntchito ndiye imayang'anira za birth certificate. Koma nthambi ina ya national ID ikugwira so ntchito ndifa chake pena timabwera kuzalongosola za nkhani ya national ID. Koma pa nkhani imene ya national ID osataya mtima chiphaso chanu chituluka ndipo tikukhulupirira kuti chiphaso chanu chatuluka kale chifukwa tatusa ziphaso 1.8 million zimene mukuyamba kugawa. Zimene tikuyamba kugawa. Mwayamba kugawa lolemba lapita. Tayamba kugawa ndithu anthu ayamba kulandira. Inuyo ndera mwanumo ndiye kuti zinayisanafike pa center yanu. Koma akuti iwo afuna kusintha dzina arani. Mukufuna kusintha dzina ndiye kuti muyambe mwalandira chiphaso chisanatuluke chicha kena kumbwere nacho kuti ineyo pali vuto ili ndifuna kusintha dzina. Koma kusintha dzina timangothandiza okhawo amene analemba zolondola pa fomu koma ifeyo tinalowetsa information yolakwika. Pena zinachitika kuti mwina tinalapisa leta imodzi koma kwa munthu amene akufuna kusinthiratu dzina ameneyo akuyenera abwere timuza ndondomeko yake yosinthira dzina
apite kwa DC akayambe ndondomeko yosintha dzina lake chifukwa dzina la pa chiphaso cha unzika silimasintha. Titengera myamwina yomaliza kuti mwina atiyankhulenso mawu omaliza. Dzina lanu ndi ndani komanso mukuimbira kuti? Ine ndi Monica Leston kuno kunchewu. Chabwino mayi Monica, funso lanu ndilotani? Ine ndimafuna ndifuse kuti kodi birth certificate imene imatha zaka zingati chifukwa ine mwana wanga akutha zaka 5 koma sinatuluke kuti ndimafuna ndidziwe. Mmene anabadwa analandira kameneka ka birth ka acknowledgement of receipt kuti amulemba. Anamulemba ichi? Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Zikomo. Funso ndilimenelo ndithu nthawi yapita yambiri. Yeah, chiphaso chachedwa. Ngati chiphaso chawo chachedwa, ngati akapita kuchipatala kuja sakuchipeza ifa kukhala anthu ambiri ziphaso zawo zinatuluka zili kuchipatala kunyumba akungosungira aka amene oti kwaitana kuti apite kuchipatala akatenge birth certificate. Koma ngati apita kuchipatala sinatuluke apite ku ofisi yawo ya NRB akawathandize kuti chiphaso chimene chituluke. Abwere ndi akaka kamene analandira aka azawathandiza kuti chiphaso chimene chituluke. Ndi kuti changochedwa chiphaso chawocho koma ziphaso zidithu zikumatuluka sipakumatenganso nthawi 7 days chomwe akhala chabwera kuti azatenge chiphaso chawo. Inetu ndikuyamike mulindi musaoche blanket. Zinthu ziwiri. Yes. Mafuna ndipitilize manafotokoza amayi Claire. Ngakhale kuti akakataya. Koma dzina la mwana lija atakhala labwera nalo mana lilembetsera dzina la mwana lija. Ndithudi timatha kuwathandiza kuti mayang'ana makompyuta mwathu. Dzina mwanamwesa mwana kuti dzina lake ndani nditi mayang'ana makompyuta mwathu timatha kumpeza. Wafulo ndinuyo uyu ndine. Mwana iso ndi wanga timatha kuwapasa certificate ichi. Mafuna ndingo tsindika pa nkhani ya kusintha dzina paja. Kusintha dzina anafotokoza kale koma kuti ena pili matha kungokoza pene panali muna ka typing error pena pake. Koma ngati kusintha dzina lonse kwambiri ndi udindo wa office ya OPC kusintha dzina lija. Amagwiritsa ntchito lamulo la Change of Name Restriction Act. Limene panga guide za sindika kama ina. Anthu ambiri amatamanga kusintha dzina kwa NRB. Koma ntchito kusintha dzina pa kuti munthu kusintha dzina si udindo wa NRB. Chifukwa tabwa kwa NRB kuja ndapita kwa DC kumene kuambia ndondomeko kusintha dzina kudzera ku OPC malinga ndi lamulo losinthira mayina la Change of Name Restriction Act. Mayina kusintha dzina kumakhala kuorganizidwa. Ukapasa dzina lija ndio moyo mpaka kumapeto. Mangati ufunisa kusintha kujako mwana usati ndondomeko imedayikidwa mu Change of Name Restriction Act. Mayi Claire mwina mawu anomaliza mu seconds mwina 30 angakhale otani. Choyamba ife NRB ndikaundula mutatu. Wakubadwa wachiphaso cha uzika ndi waimfa. Pompano tiyamba wa mabanja ndo takhala folo. Koma system yathu ndiyolumikizana. Mwana mukamulemba dzina atabadwa azigwisa ntchito dzina lomwelo mpaka azalowe mu chiphaso cha unzika. Dzina lomwelonso ndi limene lizakhale pa chiphaso chake cha banja komanso dzina lomwelo ndi limene lizakhale mu chiphaso cha imfa. Ndiye chonde osamagwiritsa ntchito mayina ena amene sali pa ziphaso zimenezi. Ngati mwamuyikira pa birth certificate dzina lomwelo ku sukulu. Ngati dzina limene walembesa pa chiphaso cha unzika lomwelo ku sukulu. Ma certificate ndi cha unzika zizifanana. Chabwino akaufulu mawu anomaliza nkukhala otani. Ine mawanga omaliza ndakuti pamene tikukalembetsa kubadwa tionetse kuti tikudziwa information mbiri yathu ife ngati makolo kulembetsa pa ID paja komanso ngati amayi komanso ngati abambo. Tikapita mu zipatala kwambiri timapeza kuti mafomu ena amakhala kuti azimayi aja mbiri ya munawo sakuidziwa. Mwina mayina kumene sakuwadziwa. Tsiku lobadwa munawo kuna sakulidziwa. Ndeni mafuna kuti kuweza kuyembekezera mwana paja tisakesakeso mbiri ya mazimuna athu kapena azikazi athu kuti kama kalibisa mafomu paja tikalimbe zonse tisakasiyepo pena posamaliza. Iyi makhankhana ikulu kwambiri. Ma ID number tisaiwale kupita ndi ma ID number ija kuti tikakhale pamene paja. Chimodzimodzi pamene tikulembetsa ifa ija tikamapesa ifa munthu wankulu ija tionetsetse kuti atenga ID tonetse kuti atenga ID ya munthu omwe uja ID number ija tayika pamene paja kuti kufaka kalembeke tolumikizana akakhale akuyendera limodzi. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha nthawi imene munatipatsa madzulo ano.
Chabwino ndithu munso ndimene tamalizira programu yathu ya nzika yotsogola ndi NRB imene tsiku la lero ndithu tinali ndi a Moses Kaufulu kuchokera ku nthambi imene ya NRB komanso a Janet Kuleya kuchokeranso ku nthambi yomweyi. Ine dzina langa ndi Luseka Dzongwe komanso ndi amika anzanga onse amene ndagwira nawo ntchito kuno komanso ku mastudio yathu ku Blantyre. Bwanji tionanenso lachitatu sabata lamawa kuyambira 5 o'clock pamene tidzabweranso ndi programu imene mudzakhale pompo kuti mudzafunse mafunso aku mtima kwanu komanso tidzabwera ndi mutu wina umene mwina sitimamumvetsetsa tidzamumvetsetsa tsiku limenelo. Tionanenso sabata lamawa lachitatu.